Көрсүө-сэмэй бу хоһуун киһини күн бүгүн баар курдук саныаҕын, олохпут ыҥырар уотунуу киэн туттан сылаастык ахтыаҕыҥ. Ахтыахпыт, саныахпыт эйигин, убайбыт Дьөгүөр барахсаны, олохпут устатын тухары эн бааргын мэлдьи биһигинниин. Бу курдук Анна Семеновна Зыкова убайбар Егор Николаевичка диэн хоһоонунан Октябрьскай революция, Үлэ Кыһыл Знамята орденнар кавалердара, наставник, элбэх ыччаты үлэҕэ уһуйбут Попов Егор Николаевич туһунан биэриибитин саҕалыыбыт. Егор Николаевич Поповтуун мин Төхтүр орто оскуолатын бүтэриэхпиттэн 1972 сыллаах бүтэрэммин манна үнүгэттии үлэлээбитим. Онтон күһүн Кэскил ыччат комсомольскай фирматыгар ыччаттар оччолорго иккилии сыл буола-буола үөрэххэ бараллар этэ. Онно улахан куонкуруһунан онно хапсар курдук этибит. Онно мин онно Атласова Татьяна, Рожкова Александра буолан аҕа табаарыстарбытын холбуйа Кэскилгэ барбыппыт. Егор Николаевич онно старшайынан үлэлиир этэ. Егор Николаевич оттон үрдээх элбэх кини кини кытта үлэлээн ааспыт оскуоланы бүтэрбит ыччаттар кини илиитин иһинэн кини кытта үлэлээн ааспыттара. Сыллата кэлэр ыччаттар оттон хаҥа оскуола кэнниттэн үөрэтиэх сиэтэххэ сүрдээх эмиэ мин кэлин эмиэ бэйэм оннук үөрэппит буолан эппинэн-хааммынан билэбин. Тугу да билбэт, сатаабат дьоннор кэлэллэр. Ол гынан баран Дьөгүөр Николаевич хаһан даҕаны кими даҕаны мөҕөн этэн, хаһытаан-ыһытаан, дьаһайан хайаабат этэ бэйэтин үтүө холобурунан, үлэҕэ сыһыанынан көрдөрөн биэрэн, кыра сыһалаах булахына онно тута этэн, көмөлөһөн үлэлэтэр этэ. Ол гынан баран Егор Николаевич үлэҕэ даҕаны, олоххо даҕаны барытыгар үрдүк улахан ирдэбиллээх этэ. Кини оччолорго оттон уже үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн, орденнаах ыанньыксыт. Ону буоллаҕына холобура аан маҥнай улуус рекордун оҥорбута 3 860 киилэ ыан биирин ахтан ити буоллаҕына оттон оччотооҕу кэмҥэ социалистическай куоталаһыы диэн баар этэ. Ол куоталаһыы түмүгэр үрдээх илин-кэлин түсүһэн улахан түөрт сопхуос ыанньыксыттара куоталаһаллар этэ. Холобура кинини кытта Ленин орденнаах Устинова Мария Дмитриевна, Семенова Екатерина Петровна Павловскайтан оннук үлэлээннэр манна үс тыһыынчалаах кирбиини ылбыттара. Онтон куоталаһан оннук илин-кэлин түсүһэн, кэлин онтон ити Төҥүлүгэ, Маттаҕа үрдүк көрдөрүүлээх ыанньыксыттар баар буолбуттара. Уопсайынан, Герой Попов аатынан сопхуоска племенной үлэ үрдээх күүскэ барар этэ. Онуттан Егор Николаевич оскуола сэттис кылааһы бүтэрбит үөрэхтээх киһи. Ол гынан баран кини плем үлэҕэ олох этинэн-хаанынан сүөһүнү хайа ынах оҕото буоларын, хайа сүөһү удьуора буоларын барытын билэр этэ. Ийэтин, эбэтин, хос эбэтин. Олор удьуордарын удьуордаан ылан сүөһү оҥорон үүт ыан элбэх баай үүтү ыабыта. Биһи буолла Егор Николаевичтан Кэскил пиэрмэтигэр олорон дьукаах олорор этибит, икки атахтаах дьон биир миэстэҕэ үлэлиир этибит. Кэлин түөрт сүүстээх хотоҥҥо киирэн эмиэ оннук үлэлиир этибит. Онтон мин кэнники ити Тайгааччат комсомольскай пиэрмэ тэриллибит кэннэ онно көһөн, онно старшайынан барбытым, биэс ыанньыксыттары үлэлэтэ, эмиэ ыччаттары кытта үлэлээбитим. Дьөгүөр сүрдээх мындыр, Сүөһүнү билэр, хайдах гынан сүөһүттэн элбэх продукцияны ыларга ис сүрэҕиттэн ыалдьар этэ, ону кини көрө сылдьаҥҥын кини аһатарын сиэтэрин хас биирдии ынах характердаах диэн өрүөтэр этэ. Ону оннук үөрэтэн, биһи ол ону кинини батыһан оттон мин хаамай махтанарым баар кинилэргэ Павел Петрович Хопрунов, Павел Хопрунович Винокуровка, Егор Николаевич Поповка, оччотооҕу ыанньыксыттарга, кырдьаҕас ыанньыксыттарга Соломония Васильевна Стручкова Елена Никентьевна Баишева бары кэскил пиэрмэтигэр үлэлээбиппит. Уонна саамай уһуннук ити көлүөнэҕэ биэс сыл хаалан үлэлээбит көлүөнэ Максимова Тура Николаевна, Мартынова Татьяна Николаевна ити классниктара бииргэ үлэлээн уһуннук үлэлээбиттэрэ. Уонна кэлин Дьөгүөр Николаевич пенсия таххарын саҕана Долооҥҥо ыччат сүөһүнү сиэмэлээһиҥҥэ үлэлээбитэ. Онно буолла эмиэ сүрдээх үрдүк ситиһиини ситиспитэ. Кыһын элбэх тыһаҕастары сиэмэлээн, олор эрдэ уулананнар биһи контрольнай дуобар диэн буолан, ол онон эмиэ кол контрольнай дуобарга сүөһүнү талан бу Герой Попов аатынан сопхуоска Төхтүр отделениетыгар ынахтар үүттээх буолаллара улахан кылаатын киллэрбитэ. Уоннаттан киһи быһыытынан кэпсиир буоллаҕа кини Кэлэн баран дьону кытта сүрдээх алтыһан, табаарыстарын кытта үчүгэй баайдык кэпсэтэн, хаһан даҕаны кини манна Төхтүргэ киирдэҕинэ кини дьэ бырааттара уолаттара, убайдара бары сүүрэн-көтөн таһааран тохтуу массыына булан кэлэр барар этэ. Онно оннук кини эмиэ ханна баҕарар кэллэҕинэ өрүү ыалдьыттаах буолааччы. Долооҥҥо күһүн саас сүөһү көрдөөччүлэр бары киниэхэ сылдьаллар, киниттэн ыйдараллар. Оннуттан айылыкка олорон сир астыыр, кэлэр-барар сүрдээх кыра бэйэтэ соҕус дьоҕус киһиэхэ сүрдээх туттулуулаах, кыайыгас-хотугас үлэһит этэ. Дьэ кини булан сыл аайы отон да үүммэтэх сылыгар ханан билэрин, ханан үүнэрин дьэ кини баардарын ону биһи батыһан сылдьаммыт үргүү барар этибит. Уонна туохха мунньахтарга сылдьар этэ. Оройкуом пленумун чилиэнэ буолан, туохха обкос паркомар актив буолан, оннук кини ол мунньахтарга республикатааҕы обком мунньаҕар сылдьан хотоннору туруорсар этэ, ону биһи ороор этэр этим. Дьөгүөр Николаевич бу хотоммут эргэрбитэ, таас иһин хотон быһа тутулла дьону тоҕо куттарбаккыт диэтэхпинэ, ону күлэ оонньуу этэр этэ. Советскай Союз Коммунистическай партията боростуой хотоҥҥу саҕа дьарыктанар дьыалалаах өрүү күлэн кэбиһэр этэ. Уонна кини ханна баҕарар сырта үөрэ-көтө үрдээх үөрүүлээх да түгэннэргэ кини туохтуу ыллыыр этэ үчүгэй баатык. Ону буоллаҕына ол ыллыыра киниэтэ ырыатын тиэмэтэ хайа бырааһынньыктан көрөн, ханна сылдьарыттан көрөн уларыйа сылдьар. Нууччалыы халыыр аһаа сүдү ыллааччы. Билэрэ да бэйэтэ ырыаны. Уонна хоту балта бииргэ балта олорбута Октябрина Николаевна олор күһүн уоппускалар сайын уоппускалара кэлэн барааччылар племянниктара кэлэн сайылаан барааччылар ол оҕолор билиҥҥэ да бааллар тохтуурга кэлэллэр бараллар долооҥҥо онно дьэ кэллэҕинэ хайаан да балык ханды кэһиилэрин аҕалаллар дьону кини сайылык ыалын биири да матарбакка ону дьэ онно түҥэтэн уопсай аһаан үөрэр-көтөр этибит онтон кэлин Моҕоллойго хайылыы таххар буолпут биһи олорор эрдэхпитинэ Дьөгүөрбүтүн буоллаҕына айан биһиэхэ таҥаммыт солбуй диир этибит ону саас үрэх уута бөҕө кэлэн турдаҕына кини үрэҕинэн анараанан көһөр ону киэһэ ынахтарын килэрин үрэх уҥар дьаһайа мистээх ынахтар харбаан таххаллар этэ ону биһи тоһуйабыт онтон бэйэтэ кэлэр ол сылдьан оттон биһи оҕолорбут наар били куоракка барара отгулга бардааны билдим ээ онно кэлэригэр хайаан да хас биирдии сайылык оҕотугар кини дьэ оччотоо ити чууппа ити арасаа туунан боруһуогунан оҥоһулларын шоколад барылыгар кэһиилээх кэлэр Ону биһи оҕолорбут чэ кэлэр кэмин кэтээннэр кинини бараннар үрэххэ онно өтүүнү таарыйа кэтэһэллэр да уонна хайаан да ол үрэхтэн кинини арыаллаан илдьэ иһэр буолааччылар. Дьэ кинилэр кэлэрин билэллэрэ да эбэтэ ааҕаллар, кэтэһэллэр буоллаҕа. Үрдээх үчүгэй сыһыаннаах, оҕолорго наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Биһиги уолаттан кинилиин олох хайа хара бооту дойдуттан барыар дылы бииргэ сылдьыбыппыт. Үлэтин буоллаҕа кини олох харах туорду үлэлээбитэ, ол курдук хаһан да ыалдьабын даҕаны диэбэт этэ. Көрдөрүөххүн диэтэхэ, үчүгэйбин илдьэбин диэн. Сүөһүнүн аҕа билэрэ да бэрт этэ. Мин кэлин кини ыабыт ынахтарыттан, Байбал Хопронов сыат ынахтарыттан, уопсайынан кэскил түөрт көлүөнэ ынаҕын удьуорун ыламмын ити тиҥэһэлэриттэн саҕалаан, оттон 20 сыл ыанньыксытынан үлэлээбитим. Онно тиҥэһэлэртэн саҕалаан, манна 2 тыһыынчаттан саҕалаан баран 6 тыһыынчанан түмүктээбитим. Ол буолар бу саамай мин үөрэрим диэн бэйэм аҕа көлүөнэ табаарыстарым үлэлээбит үлэлэрин үйэтитиигэ кинилэр хара көлөһүннэрин бу сүөһү анаабыттарын, кинилэр таһаарбыт боруодаларын таһааран көрдөрбүппүттэн билигин бу сааһыран олорон үөрэбин. Урут кинилэр этэллэр этэ дьэ биһигини эн бу сааһырдаххына дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсии сылдьыаҥ диэн Байбал Хоппуруонап сөрүүнньэ диэччи. Ону, ону билигин саныыбын этэ сылдьа хата үйэм уһаан үчүгэй баатык ону тыллаах сыҥаахпынан кэпсиир буоллум. Холобура мин аатыран үлэлии сырыттахпына школа передового опыта диэн улууска баар буола сылдьыбыт. Онно квартал аайы кэлэн ыанньыксыттар үөрэнэн бараллар этэ. Батыһа дьон үөрэнээччилэр эмиэ бааллар этэ. Онно бэһиэ, алтыа буоламмыт биир үлэбэ үлэлиир этибит. Сороҕун эмиэ наһаа ыарахан. Оҕотоон үлэлиирбин ээ кинилэргэ кэпсии-кэпсии үлэлиир үрдээх ыарахан баар. Ону хайыахпыт кэтэһиннэрэ сылдьан батыһыннара сылдьан үлэлиир буоллаҕым. Онно үрдээх элбэх араас идэлээх үлэһиттэр баар этилэр. Кулууп үлэһиттэртэн саҕалаан, учууталлаабыт да дьоннор. Уонна үлэҕэ хайдах эрэ тардыһаннар кинилэр наар суруналлар. Хас биирдии тылыгар тиийэ сурунан дьэ ол хайдах аһатыры батын ааҕан суоттаан барааччылар. Хас чаастан хас мүнүүтэтигэр тиийэ. Онуттан хайыаххыный хас биирдии киһи аны кэпсиир буоллаҕа. Дьөгүөрүм барахсан өрүү. Биһиэхэ сылдьар этим, манна оҕолорбун кыра эрдэхтэртэн барыларын билэр. Аны кини тэбэр бөтүүктээх этэ. Ол бөтүүгэ киһини тэбэр этэ. Ону биир кити отто уолбутун бөтүүгэ түспүтүн билиҥҥэ дылы олоҕо кууруссаттан эрэ куттанар олох чугаһаабат. Аны кини быкаайык диэн манна Дьөгүөр кэллэҕинэ суукката хаһаар гына бөтүүкпүн уктан кэллим диэтэ олох чугаһаабат буолар этэ. Аны чэй бааты оҕолорго кини сыһыаннаһааччы. Биирдэ буоллаҕына мин кыһын үөрэххэ баран үөрэнэ сылдьаммын 5 күн Дьөгүөрбүн ынньата таххан сүөһүтүн аһан солбуйбутум. Онно ровно Сашиин Юралаах этэ элбэх улааҕы Долооҥҥо субан сүөһү көрөн олороллор этэ. Онно уоллара төрөөбүт күнэ буолта. Э кыыс төрөөбүт күнэ буолта. Аны Дьөгүөр миэхэ эппитэ, сымыыт уонна үүт сүүрдэн баран илдьэн биэрээр киһи диэбитин. Зоялаа ыраах баҕайыбын, хаар суол-иис мөлтөх ол туохпут долооммут иһэр да буоллар. Мин киэһэ Зоялаахпын барыахайын диэппин, Зоя «Ээ, мин сиһим ыарыйда, дьэ кыайан барбаппыт» диэн. Ол киэһэ өлүү түбэлтэлээх Дьөгүөрбүт утуйан 10 саҕана тиийэн кэллэ. Сарсын кэлиэх буоллум. Онно ыйытта, хайа баран кэллигит тоҕо? Уох барбата. Ээ, хайда оҕо олох кэтэспит буолуохтаах. Турун барахайын диэн миигин туруоран дьэ Зоябытынан эргийэн оҕолорго тиийбиппит саҥа дьыл хаҕана теруомна төрөөбүппүн. Кэтэһэ сылдьаллар эбит. Ол курдук ыччаттарга оҕолорго кини наһаа чэдэ сыһыаннаах хас биирдии оҕо ис тугун билэр психологиятын уонна ыччат оҕолор хас биирдии үөрүүлээх күннэригэр барытыгар ыҥыран кинини сырытыннараллар. Холобура, элбэх оҕо кинини кытта үлэлээбит буолта, элбэх ол оҕо кэлэн баран ким таансылаан, ким үөрэн-көтөн, ким барбыт кэлбит, ким кимниин холбоспут кини барытын билээччи. Ол гынан Егор Николаевич хаһан да биирдэ даҕаны биирдэ недостовернай дааннайы кимиэхэ даҕаны кэпсээччи да. Манна киэп чуолкай буолааччы. Уонна оннук маннык мөҕө этэ сылдьыбат киһини онно итаастаах буола тута маны оҥор инни итэр диэн оннук көнө майгылаата. Дьөгүөр буоллааныттан кэнники сааһыран баран биир табаарыстарыгар бэйэтэ элбэхтэ сүөһүлээх буола кыһыннары кууруссалаах буола оччолорго барыта кыһыннары сымыыт атыыламмат кини Дьөгүөр дьон хайаан да сымыыт кэһиилээх кэлээччи аны сүөһүнү буоллаҕына кини табаарыстарын киэнин кыһын төһө эмэ уопсай сүөһүнү көрөрүн таһынан өссө бэйэтин сүөһүтүн көрөр уонна дьоҥҥо эмиэ сүөһү көрөр Онно олох бириэмэтин кини аттарынан хаһан даҕаны хойутаабат да эрдэлээбэт да үлэтигэр. Ону биһи туохтук саныыр этибит. Өрүү Байба Хоппуруонабыстааны, Дьөгүөр Николаевичтааны өрүү этэллэр этэ. Киһи хайа баҕарар үлэни сөбүлээтэҕинэ, киһи хайа баҕарар үлэ үлэһит буолуохтаах, хайа баҕарар үлэ киһи сирбэт үлэтэ, киһи таптаан дьарыктаныахтаах дьарык оҥостуохтаах диэн. Уонна киһи бириэмэтин сатаан аттардаҕына хаһан баҕарар, ханна баҕарар успейдыахтааххын диэн. Ол курдук кини ханна баҕарар успейдыыр этэ. То мунньахха сылдьар, то ыалга да баран кэлиэн сөп, то үлэтин бүтэрэн биирдэ да хойутаабат да эрдэлээбэт. Оччолорго то режим эрдэ буолар, эрдэ киирэбит. Аны кинилэр двойканан кэнники молокопровод киирбитэ Баахтаахха. Ол молокопроводка үлэлээн манна үрдээн астынар этэ. Оннук дьэ хайа баҕарар туохха политикаҕа хайа баҕарар кэмҥэ үлэлиир этэ. Уонна хаһан даҕаны халайааччылары мөҕө да сылдьыбат. Кини халайааччыларга күүс-көмө буолан үчүгэй баайдык маннык гыныахха, инник гыныахха диэн этиилэрдээх буолааччы кэнкириэтинэй. Ол этиитин толоххо киллэрэн кинини үрдээн Дьөгүөр Николаевы ытыктыыр, киһи барыта ытыктыыр. Биһиги көлүөнэ холобура билигин көрүстэрбит эрэ Дьөгүөрбүтүн хайа баҕарар үөрүүлээх күҥҥэ Дьөгүөрбүт баара буоллар диэммит Дьөгүөр баарынан гына Дьөгүөрбүн ону чиэстээммит холобура кини Дьөгүөр барахсан хас Дьэ биир юбилейнай даататыгар кинини Аана Семеновналыын Үлүү кини кулуупка үлэлии сырыттаҕына Дьөгүөргэ аналлаах бурдук күрэхтэһии биэчэр оҥорбуппут аҕа саастаах дьоҥҥо Отто саастаахтарга, эдэр саастаахтарга диэн дуойка куонкуруһун оҥоһуппут уонна Дьөгүөр олбуоругар кыратык маннык түмсэн, чэйдээн ыһыах курдук оҥорон аһарбыппыт. Ол кэмҥэ ровно ардах бөҕө түһэ турар этэ гынан баран кини олбуоругар кэлэн мустан, ол кинини ровно ыытар кэммитигэр күн баатык көрөн ааспытын биһиги билиҥҥэ да мин саныыбын. Дьөгүөр барахсан дьону кытта сылдьыбыта бу үөрэн-көтөн кырдьык даҕаны бу миигин үөрэллэр диэн көстөн алхаан ааспыт эбит диэн. Сатыы ханна баҕарар тиийэр, түргэн мааты хаамар. Хаһан даҕаны да хаһыйбат кини ол оннук кэтээн баран олорбот, турар даҕаны барар кэлэрэ. Аны элбэх туохтар исписэлиистэр кэлэн бараллар этэ, студеннар. Олору этэ Афанасий Васильевич Чугунов тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар университекка даҕаны институт тэрдээх үлэлиир этэ. Онно кини туохтара аҕалар, студеннары аҕалан онно 5 күн ол ыччаттар практиканы бараллар этэ. Ол устудьуоннары дьэ кини хаһан даҕаны умнубат. Киһини уопсайынан олох аатын да умнубат, сүрдээх үчүгэй памяттаах этэ. Ону биирдэ кини барахсан быраат балтыгар хоту барбыт уонна оччолорго билиэт эмиэ буруо иһин кыаллыбат үһү. Онуттан Дьөгүөр Николаевич туоха киирбит. Оройкуомҥа тиийбитэ арай туохха райсовет председателинэн киниэхэ кэлэн практиканы барбыт уол олорор үөрэн-көтөн оо хайа Дьөгүөр Николаевич кэлэ сылдьар эбиккин диэн буруон булан биэрэн уонна бүгүн барыма хастын көтөр миэхэ хонон бар диэн ол курдук ханна да тиийдэҕинэ кэтэһиилээх күндү ыалдьыт уонна ол курдук дьоннор кини үтүө сыһыаныгар эмиэ үтүөтүк сыһыаннаһаллар Аны оттуура-мастыыра буоллун эмиэ сайылыгынан бүтүннүү баран онно киниэхэ көмөлөһөөччүбүт субуотчу курдук үчүгэй баатык чаас үөрэн-көтөн оттоон иһэр этилэр. Онтон дьэ молокуобут эмиэ уочараттаах буолааччы. Дьону барытын биһиэхэ дьэ Дьөгүөр Николаевичпыт чэ эн бүгүн манан бараан астынаммыкча уочараттаһар хаһан да кими да күнүүлэһиннэрбэт гына үчүгэй баатык олорор барар кэлэр этибит молокуобутугар. Онтон Оччолорго гайын суох сиригэр молокуобут үрдүгэр олорон барбыт эмиэ барар күннэрбит эмиэ бааллар этэ бааҕа иһэрдэ киирэр түгэннэрбит бааллар этэ ол курдук. Тэтиирдик үрдээх элбэх Дьөгүөр туһунан аҕыннахха үрдээх элбэх киһи кэпсиэн сөп. Уонна туох диэ. Дьөгүөр Аймахтарыгар наһаа үчүгэй сыһыаннардаах. Манна кинилэр аймахтарыттан Аркадий Николаевич баар, билигин бу билиҥҥи ыччат көлүөнэ билэринэн Варвара Николаевналаах, Ольга Захаровналаах уонна бэйэтин ол бииргэ төрөөбүт балтын оҕолоро хайаан да кини өтөҕөр дьиэтигэр кэлэн сайын отуннаан ынньанан бараллар, биирдии-иккилии хонон барааччылар. Онно биһи буоллаҕына Дьөгүөрбүтүн үрдээх-үрдээх ахтан санаан ааһааччыбыт. Бу 5 сыл анараа өттүгэр Кэскилгэ бииргэ үлэлээбиттэр диэн түмсэн таһааран мин холобура бииргэ үлэлээбит кыргыттарбынаан Кэскилинэн Моҕоллойуна сылдьыбыппыт Долоонно. Онно эмиэ Дьөгүөрбүт маннык сылдьыбыта, Дьөгүөрбүт маннык этэ диэн үрдээх-үрдээх ахтан санаан ааспыппыт. Кэскил сайыл отто ити билигин Урут аан маҥнай Мансуров оҥорбут сайылыга ити барыта биһим манна үлэлии таххарбыт 72-үс сыллаахха уута-хаара дьиэтигэр кэлэр дуус диэн туох барыта баар этэ. Онтон ити бу кэлин алдьанан-алдьанан эһиннэ уонна титиигэ гына барыта аныгылыы тутуллубут диэн буолар этэ. Экспериментальнай сайылык диэн. Таһыттан билиҥҥэ да турар үчүгэй баатык туга. Онуттан оһоҕо оһох буолан тымныы этэн кэлин оһохтообуттара. Кэскилгэ барыыга былдьаһык дьэ кэскиллэр ыдьыы бөҕө. Онтон Дьөгүөр барахсат ити күүскэ баайы, эмискэ баайы ыалдьан суох буолбута. Оннуттан биһи кинини баран Бүдүөдэн Никитична Анна Семеновна буолан Майаттан арыллаан дьэ кээппит. Онно буоллаҕына хайылыктарынан эргитэн, холобура баахтааҕынан, моҕоллойунан, далааннаартынан кээппит ону булан Оҕолор барахсаттан өссө оҕолор ээ Дьөгүөр кэлэр диэннэр ол кинини наһаа үчүгэй уол өлө да сыттаҕына куттаммакка тахханна эрэ мэрийэн көрөн эһээ Дьөгүөр диэн бырастылаһан хаалбыттара. Инньэ биһи холобура кини наһаа чэпчэки сыһыаннаах оҕолорго үчүгэй дууһалаах буолан оннук гыналлар буолаатын бу оҕолор куоттаран куотан хаалар. Оччотооҕу оҕолор да кыра кылаастар. Биэстээх, алталаах, иккис, үһүс кылаас оҕолоро этилэр. Оннук, онну билигин Дьөгүөрбүт баара буоллар 85-ин ааһар. Холобура, кини үөрэҕэр үрдэ туох эбитэ үһү. Дьокуускай куорат икки нүөмэрдээх оскуолатыгар үөрэнэ сылдьыбыт этэ. Онно үөрэҕэр үрдээх способнай этэ диэбитэ. Николай Иванович Шарин баар дии. Ол кини бииргэ үөрэммит оскуолаҕа этэ. Онно кэнники өттө ол дьиэтин условията эҥин табыллыбат буолан ийэтэ эрдэ өлөн, аҕата били кырдьаҕас буолан эрдэ бүтэн хаалан олох кини этэр этэ мин оруобуна төрөөбүт сылбар 55 сыллаахха үлэһитинэн таххабыт ыанньыксытынан ону үрүөтээччи бу эн мин үлэм ыстааһа хаама сылдьаҕын диир буолар оннук кини 16-тыттан саҕалаан ынах ыан үрдээх кэлэн баран Ону оччотооҕу били саастаах дояркалар этэллэр этэ, Дьөгүөр Долааҥҥа сайылык көһөөрү гынныын, сайылык кэллиин, бартын кэлэн дьэ кини ол миирэй тутуһан сүөһэ таарсан наар сүөһүгэ сыһыаннаах буолан хотоҥҥо барылар көмөлөһөн кимиэхэ ынах баайсан, кимиэхэ ньиирэй килэссэн таһаарсан өрүү көмөлөһөр этэ Дьөгүөрбүт диэн хайгыыллар. Дьөгүөр буоллаҕына бэйэтэ айылҕаттан сүһүө сыһыаннаах. Тоҕо диэн этэр кини ветеринар да туох да буолбатах гынан баран хас биирдии ынаҕы кини ректаллаан хайаан да уулаан кытараан билээччи ону бити эдьиийдэрэ барахсаттар ынахтарын күн саас ону көрдөрөөччүлэр онтон биирдэ Дьөгүөр этэр оттон сибинньэни гин аттаабат этэ ол гынан бороосун даҕаны мииммэн эттэ зоотехника үөрэммитин диэт оһох ханна үөрэммэтэх буолахына бу сибинньэни аттаа Мин көрөн туох буолан эмиэ сыһыаннаах буолан борооскутун сибинньэтин аттаан биэрэр этим ону күлэр Итиирдик инник ити сүөһү сыһыан эрэттэххэ, аны сүөһүнү наһаа үчүгэйдик туохтааччы кини. Биһи күһүн таххаммыт булумту диэн алааска дьэ тиҥэһэ ылабыт. Ол тиҥэһэттэн биһи кыанар курдук быалаан бараммыт соһон көрөбүт, биһини түннэри быраан иһэллэр. Кинилэр өлөөн көлүн быалаан олох ыыппаттар. Кэлин санаатахпына кинилэр албастыыллар эбит, арааһын өйдөөн эрийэ тутан иҥнээн туталлар. Биһини Олох кинилэр туппут сүөлэ билдэ да куоппат. Оту биһи бу куоттарам иһин. Аны кэнники үөрэтэр. Уонна быа хатаабыт эмиэ. Оччолорго сиэл бөҕө кэлэр, куулунан аҕалан Лидия Воронова быраҕан кэлэр. Манан дьэ төрүт быа оҥостон, кыа оҥостон дьэ. Дьону сатыы сатаабаппатын хатар. Гынан баран ким Өлөөҥкө, Дьөгүөр, Аайа Хоһуйа хаталлар. Дьону мин үөрэнэн эмиэ хатабыт, аны Дьөгүөр этэр. Миэнэ хороҕор манна хайдах эрэ эриллэн хаалар, аны күлэр этэ. Дьэ, оннооҕу куһаҕан ынах быата хатыллар быраабылалаах. Эн төттөрү-таары килэрбиккин ол иһин туохтуур диэн. Ол иһин ити билигин быа хатарба ол быраабыланы Дьөгүөрүм эппитин олох тутуһабын. Ону буоллаҕына туохтуубут. Дьиҥинэн ити сиэл ото билигин эмтээх дии диэтэллэрин мин билигин итэҕэйэбин. Урут илиим маны экзема курдук баастаата, ону ити быа хаттахпына ааһан хаалааччы. Билигин да инньэ гынааччыбын. Аны буоллаҕына оччотооҕу дьон билиҥҥи курдук истиэлкэ бэлэм суох буолар, ону тигиллибит да суох этэ. Сиэлбит бытаххайын ыламмыт, тыытан бараммыт уктан иһэбит угунньа гына. Онтон чөмөхтөстөөх көннөрөн мээмиһэ угабыт, онтулабыт быдан туһалыыр эбит. Мин билигин атаҕым сүһүөм этэҥҥэ. Киирдикчэ практически араанай элбэх буоллааччы. Аны Дьөгүөр пиэрмэ аҕаны аатын барытын билэр. Тохтуур ынаҕын сүөһүтүн батын билэр. Биирдэ наһаа көтүппэтим мин. Туохтуурун. Биһимиэ кэнники ол пиэрмэ ынаҕын аатын батын билэр буолбут. Онтон дьэ туохха тахыбытым. Зоотехниктыы тахыбытым кэнники хойут буоллаа дии. Онно дояркалар ынахтарын билбэттэр, ааттарын да билбэттэр. Наһаа дьиибэргиир этим. Онтон бу кэлин дьэ үөрэнэн дьэ биллим. Дьон олох маннык үлэҕэ сыһыаннаах дьон туохтаах дьон ис истэриттэн сүһүөр сыһыаннаахтар үчүгэйдик сүөһүнү аһы билэллэр хайыыллар эбит дьэ. Онон буоллаҕына Дьөгүөр барахсан олох айылҕаттан айдарыллан сүөһүгэ кэлбит киһи диэн билигин сыаналыыбын. Оннук кини үлэлээбитин тухары төһөлөөх ыччат кини илиитин иһинэн кинилик үлэлээн бииргэ сылдьан ааспыта буолуой. Кини төһөлөөх сүөһүнү көрөн-истэн аһарбыта билигин статистиканан ааҕар булга баһаам буоллаҕа дии. Төһөлөөх элбэх барыһы оҥорбута буолуо. Билиҥҥи кэм эбитэ буоллар үрдээх Дьөгүөр олох көрөн-истэн сүөһү баай иитэн ырааппыт буолуо этим. Оннуттан киһи барыта төрүүр кэмин ыйытан төрөөбөт. Онон маннык история биир кэрэ чахчы кэмигэр кэрэ-бэлиэ киһи биһиэхэ сырдык сулус курдук кэлэн ааста уонна биһиэхэ үтүө өйдөбүлү хаалларан биһи кинини бу баарбыт тухары бииргэ сылдьарбыт тухары олорбутугар кини үтүө аатын үйэтитэр туһугар бу эмиэ маннык суруйбуккутун мин үрдээн үөрэн махтанабын уонна маннык биһи бииргэ үлэлээбит аҕа табаарыстарбытын ол көлүөнэ дьоннору бу Дьөгүөрү эрэ буолуо да баар дьоннору ахтан санаан төрөппүттэргитин даҕаны аймахтаргытын даҕаны маннык үйэтитэргит үрдээх олохтоох. Билигин урут кинигэттэн киһи эрэ барыта киирбэт этэ. Билигин буоллаҕына кыайар киһи барыта кинигэ оҥоро сатыыр. Бу эмиэ үчүгэй. Онон кинигэ бэлиэ суруллубут суоруллубат диэн буолар. Уонна тубу история хаалар эмиэ үрдээччи. Дьөгүөрбүнээн холобура ити урут Мария кимнин Яковлевналыын, Тайбыһалыын, Долаан үрэҕэр ити билигин ити сылдьа сиэмминээйи аҕатынаайы кыра эрдэҕинэ сылдьыырбыт билигин да баар үчүгэй баайытык көстөр билигин саныыбыт үчүгэй баайытык инник онон эмиэ үйэтитэн маннык илдьэ сылдьаргыт үчүгэй тоҕоостоох оннуттан туох диэхпиний бары этэҥҥэ сылдьыахайын тэҥҥэ үлэлээн-хамнаан маннык үтүө ааттары үйэтитэ турун диэн. Егор Николаевич үрдүк наҕараадалара кини биир кыстыкка эрэ үлэтин туоһулуур буолбатахтар. Кини өр сыл устата айымньылаах үлэтинэн, үгүс ыччаты үлэһит оҥорууга өҥөтүнэн итинник чиэскэ тиксибитэ. Дьөгүөссэни Егор Николаевич Попову мин оттон оҕо эрдэхпиттэн билэбин диэххэ сөп. Кини биэс аҕана улахан Сэбиэскэй Союз эстэ илигинэ Григорий Попов аатынан сопхуос Төхтүрдээҕи отделениетыгар бастыҥ үлэлээх ыанньыксыт быһыытынан биллэр этэ. Дьөгүөр үлэлээбит кэмнэрэ кэнники сыллара Кэскил ыччат комсомольскай пиэрмэни кытта сүрүннээн сибээстээх этэ өйдүүрбүтүгэр. Дьиҥэр, кини олох оҕо эрдэҕиттэн кыра сааһыттан сүөһүгэ иитиллэн Долооҥҥо олорон, оччолорго Долооҥҥо улахан ыанньыксыттар бааллара. Ким Шарина Мария Яковлевна, Винокуров Павел Софронович курдук уонна ити эдьиийдэрэ Чаваска Мариялаах олору кытта бииргэ үлэлэһэн сүөһү иитиитигэр сыстыбыта. Бэйэтэ да инньэ диэн кэпсиир этэ. Эдьиийдэрбиттэн, саҥастарбыттан элбэх үөрэммитим диэн. Бэйэтин илиитин араарбакка хара өлүөр дылы сүөһү үлэлээбит киһи. Кини сүрүн ситиһиилэрин сыыппаратын чуолкай билбэт, өйдөөбөппүн гынан баран, оттон элбэх төгүллээх үлэ күрэхтэһии кыайыылааҕа ол курдук икки уордьаннаах биһи төхтүрдэр дьаҥхаадылар баар суох киэн туттар киһибит этэ. Оччолорго оттон сүөһү иитиитэ биһиэхэ хайдан турара. Биһи нэһилиэккэ даҕаны Төхтүр отделениетын үрдүнэн ол курдук биһи отделение сопхуоска өрүү инники күөҥҥэ үүт ыаныгар сылдьар этибит. Онно биир сүрүн төһүүтүнэн ити Егор Николаевич Попов салайар Кэскил иччэ комсомольскай пиэрмэтэ буолар этэ. Ити пиэрмэҕэ элбэх ылларга оскуоланы бүтэрбит оҕолор оччолорго девиз паара оскуола производство үрдүк үөрэх диэн онон туохтааннар иккилии сыл тахханнар производственная практика курдук үлэлииллэр этэ. Ол оҕолору дьэ иитэн, үөрэтэн, дайаарка оҥоттоон уонна олох киэн аартыгар араарбыт, атаарбыт киһинэн Егор Николаевич буолар. Сүрүн кини үлэтигэр сүрүн туохтара диэн тугу науканы кытта сибээстээх оҕустук үлэлиир этэ. Сүүһүнү аһатыыга, сиэтиигэ, көрүүгэ-истиигэ. Ол курдук ити фермаҕа оччолорго Афанасий Васильевич Чугунов диэн сельхоз академия тугар урукку үлэһитэ оччолорго кандидат наук игин буола илик этэ, профессор. Ол киһи тааххан хас да сыл устата итиннэ цементар анахтартан үрдүк үүтү хайда ыырга сайыннары быһа студент оҕолору таһааран лааҕыр тэрийэн үлэлэтэр этэ. Сай аайы онно контрольная дойка диэннэри оҥортоон ол анахтары хайдах аһатан төһө элбэх үүтү ыларга онон ити итиннэ үлэлээн ол кандидатскайын тугу суруйбут буолуохтаах. Иннэ кинини кытта Шан Дэбдигэ Сергеевналаах бу сопхуос техниктэрэ күүскэ үлэлэспиттэрэ. Ону Дьөгүөрүн онно ол дьоннор этиилэринэн били сүөһү үүтэ тылыгар диэн өс хоһоону тутуһан сүөһүнү үһүттээх үчүгэйдик аһатарга, сиэтэргэ уонна режими тутуһан ыатарга, хайыыга үөрэнэн бэйэтин да уоппута баара буолуо. Оҕолору оннукка иитэн ити пиэрмэ көрдөрүүтэ сыл аайы стабильно өрүү үрдүк буолар этэ. Наар инники күөҥҥэ сылдьаллар этэ. Ол иһин ити элбэх наҕараадаҕа туха тиксибиттэрэ. Ити оҕолор кэлин бары үчүгэй үлэһит буолан билигин оттон дьон тыгыл эбээлэрэ эһээлэрэ буола сырыттахтара дии. Олорго барытыгар ол Дьөгүөр Николаевич сүрдээх элбэх өҥөтө баар буолуохтаах. Дьөгүөр бэйэтэ оҕону кытта оҕо, кырдьаҕас да кырдьаҕас, эдэккэй киһи этэ. Онон ол кинилэри кытта ол мөҕө этэ сылдьыбатар даҕаны дьэ сүбэлиирэ кэллэҕэ кытаанах курдук сүбэлээн бэйэтэ дьаһайа сылдьар этэ. Урукку ферма старшая диэн бэйэтэ бу биригэдьиирдэр кэннилэриттэн саамай тутаах киһи буолар. Хотонго фермаҕа үлэ хаамыытын распорядок диэххэ дуу. Барытын кини салайан хас чааска хаһан ыаһаны аһылыгы дояркалар хайдах үлэлииллэрин барытын дэгилэр хонтуруоллаан сылдьаллар этэ. Ити ферма. туһунан ото билиҥҥи оҕолор үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ. Бииргэ үлэлээбит оҕолоро элбэхтэр манна. Этилэр чуолкай билэр буолуохтаахтар. Мин онно Дьөгүөссэ туһунан эттэхпинэ, кини дьоҥҥо олох бэйэтэ курдук элэккэй баҕайы этэ. Дьиҥинэн туох эрэ художественнай комедийнайга даҕаны кыттыбыта буоллар, сүрдээх үчүгэй артыыс, ырыаһыт буолар киһи этэ. Ол курдук саха народнай ырыатын ырыаларын сүрдээх билэр этэ. Үөрдэҕинэ көттөҕүнэ ити билиҥҥи бары убаастыыр дьоммут ырыаларын Марина Попова да буоллун, ким да буоллун, айдаах үчүгэйдик сахалыы народнай ырыалары былыргы урукку ырыалар буоллаҕа дии. Үрдэ үчүгэйдик ыллыыр этэ. Үөрүүтэ-көтүүтэ. Ол бу бырааһынньыктарга туохха ырыттаҕына элэккэй куоластаах элэккэй баа киһи этэ. Хаһан даҕаны дьоҥҥо наһаа кырыыһа тымта сылдьыбат. Аны бэйэтэ ол тулаайах туох төрөппүттэрэ эдэр суох буоланнар туох олоҕун онтукайын хаһан да суҥхарбат. Бэйэтэ аҕанда сүлэнэн эрэ киһи буолбут киһи. Биһи билигин бу сэбиэскэй былаас эстибитин кэннэ анаан да көрдөххө урукку көлүөнэ дьоно үрдээх кытаанах условияҕа үрдээх үчүгэйдик күүскэ доруобуйатын харыстаабакка үлэлээн тэтэрэккэ ол хотоҥҥо отон иһигэр охтубут буоллаҕына сөп. Диэххэ сөп. Хара өлүөр да үлэлээбит ити. Өлөр ыарыытыгар эмиэ оттон Смоҕоллорго сайылыкка олорон ыалдьан онон бу дойдуттан күрэммитэ. Манна Толооҥҥоттон дьиэлээх, уоттаах, онно сайылык өрүү кыстыыр да этэ, сайылыыр да этэ. Манна киирэн Төхтүргэ бу хотон таһыгар ити Мария Поповалыын биир дьиэҕэ олоро сылдьыбыттара. Онто кэлин сопхуос үйэ бэйэтигэр дьиэ тутан биэрбитэ, саҥа онно көһөн үөрбүтэ-көппүтэ. Даҕаны ол кэнниттэн ол эбиэскэ былааспыт эстэн, пиэрмэлэр тохтоон хааланнар улахан охсууну морально охсууну ылбыт буолуохтаах. Элбэх киһиэхэ оттон үтүө холобур буолан билигин өйдөбүлэ, кини туһунан өйдөбүл биһиэхэ оттон баар. Кини туһунан өйдөбүл холобур бу Төхтүргэ кини аатынан Егор Николаевич Попов аатынан уулусса баар. Ол уулуссаҕа да оннуттан ити кини туһунан өйдөбүллэр үлэ киһитин киһитэ урукку бочуокка чиэскэ сылдьыбыт дьоннор туохтарыттан туохтара манна музейга даҕаны ханна даҕаны дьон өйдөбүлүгэр баар. Онон Дьөгүөр чахчы үлэ киһитэ олох үрдээх үчүгэй олоҕу бэйэтин кэмигэр чаҕылхайдык күлүм гынан ааспыта. Егор Николаевич Төхтүр отделениетыгар Кэскил ыччат комсомольскай ферманы өр сылларга салайбыта. Биһиги 1977 сыллаахха оскуоланы Төхтүр орто оскуолатын бүтэрэн баран школа, производство, вуз диэн девиһинэн төрөөбүт Төхтүрбүтүгэр үлэлии таххыбыппыт сопхуоска. Биһигини кыргыттары Кэскил ыччат комсомольскай ферматыгар анаабыттара. Онно оҕо сааһым доҕотторо Чуораанчыктар, Романова Дуня, Хомогоро Шура, Мартынова Таня, Брунохова Наташа, Владимирова Вера, Зыкова Елля, Федотова Люда буолан дьэ үлэлээн саҕалаабыппыт. Онно пиэрмэ старшай Егор Николаевич Попов этэ, өр сыл үлэлээбит уопуттаах, Үлэ Кыһыл Знамята уордьан кавалера. Онтон наставнигынан Бүнүкүрэп Павел Соппунович Байбыыһа этэ, кини Ленин уордьанын кавалера. Кинилэр сүбэлэринэн-амаларынан 17 саастаах кыргыттар дьэ 25-тиин аҕа тутан, күҥҥэ үстэ ыган, ону син биир үлэлииргэ ыарахаттар бааллар буоллаҕа. Ону кини ынахтары хайдах ыырга, хайдах раздойдурга, хайдах аһатарга сүбэлииллэр уонна то сыыһаны-халтыны хаһан да маннык хаһытаан мөхпөккө сүбэнэн-аманан кинилэр ыйан-кэрдэн биэрэллэр этэ. Уонна оччолорго ол ынахтарбытын 17-лээх кыргыттар ынахпытын ыырбыт иһин эмиэ сарсыарда эрдэ туран алта чаастан уже хотоҥҥо тиийэҕин. Уонна күҥҥэ үстэ ыйгын онно көөнньөрбөгүн сиэтэҕин. Аны туран ол көөнньөрбөбүт туох тулахыын баайы бочкалар түөттүү иһэн тиҥирдээх. Онно килии бочканы оҥоробут көөнньөрбөбүтүн ону хойуу буоллун диэн комбикорм кутан баран дулха кырбыыбыт хас биирдибитигэр туохтар сүгэлэр бааллар чоҕордо дьиэбититтэн ону эмиэ ол дьөгүөссэбит сүбэлиир амалыыбыт оччоҕо көөнньөрбөҕө хойуу буолуо ол кылагыр ууну иһэрдэн туһата суох диэн аны оччолорго туох баар. Кыбыыга таххан от сыатын харбыыбыт уонна туох диэн баар этэ. Кармасыах диэн. Онно тугу кырбыыллар. Дулханы кылбыыллар, ону игин эбэн сабан хойуу үчүгэй баҕайы көөнньөрбө оҥоробут. Онно ол көөнньө итии паары Романов Виталий Дмитриевич, Комаков Николай Анастасьевич ыыталлар. Онно дьэ ол көөнньөрбүт күҥҥэ иккитэ иһиэтэбит. Аны хас биирдии туохха дояркаҕа былаан баар. Уон хонугунан, ыйынан диэн. Ол аата биһигиэхэ күҥҥэ хас киилэ үүтү ыырбыт, ыйга хас киилэ үүтү ыырбытын плем учетчица, плем зоотехник Шарина Евдокия Сергеевна быһааран биэрэр. Ол аата биһи холобура сылга биирдии ынахха оттотунан хайаан да 10 киилэттэн тахханы ыахтаахпыт. Ол аата мин күннээҕи ыыр үүтүм 2 сантиметртэн тахха. 25 ынах отто уоҥҥа төлөөтөххө икки аҥаар туоннаны ый аайы ыахтаахпын диэбит курдук. Ону сорох ынахтар үүттэрэ кыра, сорохтор киэнэ уонтан таххалыы, аны контрольнай ыам оҥороллор, ол онно дьэ барыта көстөн кэлэр. Ону дьэ ол былааммытын толороору дьэ үлэлээн хайаан да толоробут этэ. Аны туран ыарахаттар диэн син биир бары сүбэнэн-абаны сылдьабыт, көмөлөһөбүт бэйэ-бэйэбитигэр. Ону мин оттон олох чугас дьүөгэм Дуня этэ, кинилиин иккиэн дьэ түргэн-тархан бөҕөлөрбүт, дьэ биһи кыргыттардааҕар түргэммит. Түргэн баайытык бүтэрэ охсон баран, аны кыргыттарбытыгар көмөлөһөн, кинилэр ынахтарын эмиэ холбуу ыыбыт. Уонна онно Дьөгүөссэбит эмиэ дьэ күлэ-үөрэ сүбэлиир-амалыыр. Оннук гыныҥ, маннык гыныҥ. Хайаан да үлэни үлэлиири ирдиир этэ. Эн үлэҕин, чэ мин төбөм ыарыйда, тугум эрэ ыарыйда дьи үлэбэр такпаппын диэбэккин. Хайаан да үлэбитигэр барабыт. Онтон маннык бытаарар түгэҥҥэр аны молоко күҥҥэ үстэ кэлэн үүтүүр. Ылар. Собуокка дьэр. Онно ынах ынаххын ыан бүтэн үүтүн сойбут үүт собуокка барар. Ол иһин дьэ түргэнник бүтэ охсуохтааххын. Онно иһин сөп түбэһэ сатааммыт хамсанабыт буллаа. Аны сотору-сотору күрэхтэһии түмүгүн таһаара райкомолтан да кэлэллэр, улуус оройуонтан буолла. Уоннаттан бу бэйэбит комсомольскай да тэрилтэбититтэн кэлэллэр. Аны туохтар тойотторбут эмиэ кэлэллэр, паркоммут, рабочекоммут кэлэннэр дьэ хайдах үлэлээн иһэрбитин, управляющайбыт хайдах төһөнү толорон иһэрбитин иһин барытын кэпсииллэр. Управляющайбыт Бугаев Илья Прокопьевич этэ. Комскоммут Несторов Петр Дмитриевич этэ. Онтон Төхтүр отделениета комсомольскай тэрилтэ бастаан таххарбытыгар ким этэ? Сергучева, Рожкова Александра кэнники Рожкова буотта. Онтон 78 сылга комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ Искирээбин Сэмэн Сиэнньэ буолбута. Иккис сэкирэтээр биһи Дуунньабыт Романа Дуунньа буолбута. Аны Үлэнэн эрэ муҥурдаммаппыт, туох баар уотунньуктарга, туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттабыт. Аны бырааһынньыктарга таххаммыт хайыыбыт, ити кулууп үрдүк баҕайы дьэ, актовай залата онус үөһэ өттүн быыллыыбыт буол аны пааматынньыктар, штакетниктары кырааскалыыбыт, оччолорго да избиэскэнэн отоону хомсомуоллар барытын оҥоробут буолла. Аны эбии аһылыкка дулха быһааһыныгар ээ талах кэрдээһин буолар кыһын. Онно эмиэ барабыт, быысарыт буламмыт, аны туран хайыыбыт Ото били солбур доярка кэллэҕинэ аны кыһын сайынын окко от биригээдэтигэр Дуня мин туо агил бригада бассабыт. Онно кимнээх дьэ студеннар Новиков Аркадий Михайлович практикатыгар кэлэр онно дьэ автобуһунан илдьэ бараллар. Мин мин ырыаҕа Дуняҥ күүгэ онно баран дьэ атын отделениеларга сыымаҕынан бэдьимэнэн хорообутунан сылдьабыт, онно пиэримэлэри көрөбүт, аны онно туохтууллар боевой листок диэн таһаараллар, прожектор диэн, ону үлэлэригэр бытаарбыт дьону, үлэлэрин былаанын толорботох дьону түргэн үөрдэ онно уруһуйдаан, онно прожектор таһааран хайаан комсомол туга алдьархай туо билэ санаатахха Үлэтин сыала ыччаты үлэҕэ иитээһин, бэрээдэккэ иитээһин, ол онуттан алдьархайын тутуһабыт буоллаа дьэ. Уонна да биһи наставникпыт, старшайбыт, пиэрмэбит старшайа Егор Николаевич наар көхтөөх уонна биһини кытта оччолорго ким Хаарым Павел Петрович эмиэ үлэлээбитэ, Баишева Лена Никентьевна, осеменатор Нестроевна Анна Сидоровна этэ уонна бастууктар Бүнөкүрэп Николай, Дмитриев Василий. Онтон молоко уоппара Павловскай Алексей, Владимиров Алексей, Бадааҕа уоппар Кырбаһаакым Бааска, аны туохтар бааллар били тырахтарыыс уолаттар Ээбэрэстэп Өлөксөй, Нестроев Туоллук уонна да атыттар. Аны бары көхтөөх баайылар, үлэни барытын үлэлииллэр аны ыһыыга сылдьаллар, бурдук ыһыытыгар сылдьаллар уонна оттон биһиэхэ быыстара кэлэннэр эмиэ көмөлөһөллөр, ону били Төхтүргэ кэнсиэр игин буолар. Уонна оттон эмиэ хаан эмит онно ынахпытын ыан баран киирээхтиибит дьоллоохтор ол кэнсиэр бүппүтүн кэннэ таансытыгар онно ол бурдукка сылдьар уолаттар көмөлөһөннөр ынахпытын ыан үүппүтүн сойутан баран киирэммит оттон грузовой массыынанан киирэн таансыга сылдьан онтон аны төттөрү иһин таһааран биэрэллэр хасыар да үлэбитигэр баар буолабыт. Оттон биирдэ эмиэ дьэ кэпсээнтэ кэпсээн Сарсыарда туохха таҕыстыбыт, чэ түөрт аҥаарга таҕыстыбыт. Онтон дьэ хаҥардыы утуйан истэхпитинэ арай ыскырбыыкына Соловьева Линка «Кыргыттаар, туруҥ, хотоммут умайан эрэр» диэт. Дьэ, били утуйа сыппыт дьоннор ньиирэйдэрбит диэн олох хаһытаабытынан ойон турдубут да дьэ ытыы-ытыы хотоммут дьэ күһүүрдүбүт онтубут буолла били түптэ буруотуттан хотоммут умайан эрэр эбит. Тиийбиппит Дьөгүөссэ, Байбыыһа, дьэ, улахан баай систиэринэттэн дьэ уу баһан хайыы сылдьаллар эбит, онтон дьэ биһи тиийдибит да бары саба түһэн сыапачканан тураммыт биэдэрэнэн ыла-ылабычча уу ыс да ыс, сорохтор хотоҥҥо киирэн ньирэйдэрин таһырдьа таһааран иһин хата хотоммутун быыһаабыппыт, кып-кыратык умайбыта, ол гынан баран онно Дьөгүөссэбит оттон замечание оҥорбута. Егор Николаевич олох туолка туолкалаахтык сылдьын бу ыксааҥҥыт түптэҕитин үчүгэйдик улларбатаххыт онтукаат ити хаппыс саахтан хайаан ити хотоҥҥут умайа сыста иэдээни оҥоро сыстыбыт дьиэ уонна буоллаана хайыыбыт ырыа бөҕөтүн билэр кини аны били хайыыбыт син эмиэ сылайабыт иин була оччолорго туойун диэн суох итии аһылык иин диэн суох хотоммут долборукпут аттыгар олоро түһэбит да өйүөлээх киирэн баран килиэп отто килиэби арыылаан баран хороҕо күөх лууктаах хоро аһаҕырда аны хаһыакка уһуулаан аны туох чээйбит чин арыгы бытыккатыгар уктан киирэн баран маннык итии турба барар отопление киэнэ онно ууран кэбиһэн оччоҕо быдан сылыйар буолла хаатар аны билигин саныыбын оччоҕо кипятильник уох быһыла кипятильник баара буоллар оттон бөтүөҥҥэ оргутама уу иһиэтиэт буолла Уонна буолла мероприятие буолар буолла дьиэбитигэр эбиэттии барбакка үргүдьү онно хотоҥҥо сылдьан үлэлээн баран үлэбитин бүтэрэн ол сылдьаммыт ол успейдааммыт туохпутун хайбыт ынахтарбыт буутун ыраастыыбыт муостабытын харбыыбыт аны бырааһынньык аайы титиик хотон үрдүн баҕанатын иһин барытын маннык ыраастаталлар аны побелкалаталлар алдьархайдаах үлэбит да алдьархайын үлэ аны спортзалга барабыт Аны Дуунньам туох ыспартысмыанка бөҕө, ону сүүрүөр, хайыһардыыр, аны күнүһүн игин дьарыктана барар киэһэ игин оттон күнүһүн хайыһардыыр, киэһэ спортзалга мээчиктии инни барар. Онно дьэ мин батыһа сылдьаммын онно будьуунньук чаһылаахпын. Ону били хайыһардыы бардаҕына онтуката төһө бириэмэнэн кэлэрин аллара үрэххэ киирэн хайыһардыыр. Онно мин кэтэһэн олоробун. Ону төһөнөн кэллим, төһөнөн онно Попов Миша эмиэ одноклассникпыт, кини эмиэ хайыһардыыр эми улууска күрэхтэһэ бараллар быһыылаах онно дьэ ол мин сокундамир буоламмын онно киирэ чаһыбын көрөм эн баччанан кэллин, эн баччанан кэллин диэн онто биирдэ эмит хайыһардаах бараммын таах чугас тоҥобун буолла ол иһин чэччийэн сымыйанан хааман кэлэбиһин хайыһарбына аны сүүрэргэ хайын хайыыбыт кыргыттар бары ол Дуняны поддержкалаан чыыста бары хотоҥҥо алта чааска ынахпытын барыахпытына биэс чааска тураммыт сүүрэ барабыт баран площадканы хастамыт эргийэҕин сыыҥны эмиэ алдьархай туох буолла дии киэн ону хайыыбыт сүүрэбит онтон волейбол сеткатын илдьэн иирбиппит аны волейболлуубут баскетболлуубут онтон уже дьэ кэлэ охсобут кэлэ охсоммут чээй иһэн бараммыт дьэ хотоммутугар сүүрэбит уже эһэргэхсийэн олох тибигирэччи үлэлээн киирэн барабыт. Наар инники күөҥҥэ сылдьыбыппыт, оттон үлэлээбиппит тухары кыргыттар бары ударник ком труда буолбуттара, молодой гвардеец пятилетки СК ВЛКСМ знагынан чыыста бары наҕараадаламмыппыт. Уонна мин оттон дьиҥинэн урук оскуола сылдьаммыт группкам ээ культ матсабигитим. Онто хопкуоска таххан бараммын эмиэ наар культура үлэһитэ буолуохпун баҕарар этим. Ол гынан хопкуоска үс сыл үлэлээбиппит. Ол иһин оттон зоотехник ээ бэтэринээр буолбутум. Дуня зоотехник буолбута, Шура зоотехник буолбута. Атын кыргыттарта ким медик, ким учуутал буолан иһин идэ ылан бары үчүгэй баатык үлэлээн, пенсия таххан, билигин оттон бары үкүспүт заслуженный отдыхха олоробут буолла. Эдэр эрдэх эрдэхпититтэн уонна быһа тардан кэпсээтэххэ райкомол туоҕа оччолорго Богимов Педот Никитич Аны пятилетканы түмүктээн диэтэ. Иннигинэн дьиҥинэн икки сыл үлэлээн баран барыахтаах этип буолла. Ону үс үс сылтан ордук үлэлээн баран барбыппыт. Уонна Дьөгүөссэбит буолла хайыыр ырыа бөҕөтүн билэр. Ону биһи хантан билэрий диэн дьэ ону хайаан дьэ биһи эмиэ ырыа бөҕөтүн үөрэтэн Аны частушка бөҕөтүн кини билэр, ону биир уһуктан частушка хаҕалыыр ким эрэ. Онтон дьэ маны иилэ хабан ылан дьэ бары уочаратынан частушкалаан күсүү-хассыы бөҕө буолан уонна дьэ баам туһунан. Баам туһунан ырыа бөҕөтүн дьэ оччолорго билбиппит. Дьэ специальный библиотекаттаан, онтон-мантан хомуйсан ырыа үөрэтэбит. Уонна дьэ куонкурустарга игин кыттарбыта агит бригадаҕа даҕаны маны культура эстафетатыгар да кыттарбыта хата биһи урук бастыгынан ырыабытын билэбит. Оччолорго өссө аан бастаан тахарбыта кулуупка директор Сливкина Нина Степановна диэн бааһынай чүөчэ баар этэ. Үчүгэй баай чүөчэ. Кыраһаабысса бөҕө, үлэһит бөҕө. Олох хотоҥҥо биһиэхэ киирэн кыһыл муннугу оҥорор, кыһыл муннукка мунньан дьэ биһини кэпсэтэр, үлэбитин хайыыр уонна ыччаттары дьахайын түмэр этэ. Онно туох ыччат буолан была төхтөр отделениета улахан была уонна көхтөөх буоларга дьэ кини үөрэтэр быһылаах ол иһин дьэ бары үлэлиибит үлэлиибит даҕаны активнай позицияны тутуһабыт убайбыт Дьөгүөссэ барахсан бэйэтэ тоҕото уруута суох буолан биһиэхэ эдэр оҕолорго сүрдээх эйэҕэс өрүү барытын оҕолоор балтым быраатым уонна киһи барыта кинини убаай Дьөгүөссэ диир Аны кини кууруссалаах, сибиинньэлээх, ону хаһан баҕарар аспытынан быстардахпытына аһатар, ас бэссэр уонна оттон дьоҥҥо сыһыаҥҥа, эйэҕэс буоларга, үлэни таптыырга кини иитэн, кини сүбэлээн, кини үөрэтэн биһи оттон бу олох киэн аартыгар үктэннэхпит олоххо бэлэмнээх буоларга. Онон оттон үйэбит тухары наар махтана ахтаханыыбыт кини үөрэтэн, ыарахаттары кыайан билигин оттон бэйэбит эмиэ оттон сааһырбыт дьон ахсааныгар киирдэхпит дии. Онон Дьөгүөссэбитин кини ырыата билигин да кулгаахпытыгар иһиллэргэ дылы хаһан эмэ көрсө түстүбүт да Дьөгүөссэбитин саныыбыт, Байбыһабытын саныыбыт уонна дьэ наар ол ырыалары ыллаан киирэн барабыт. Уонна оттон кини үлэни өрө тутарга, дьону баастыырга, сүөһүнү таптыырга үөрэппитэ. Егор Николаевич сүрдээх көнө, үөрүнньэҥ киһи этэ, аймахтарыгар, кинилэр оҕолоругар наһаа истиҥник сыһыаннаһара. Попов Егор Николаевич биһиги ыалга биһиги биир Поповтарбыт. Аҕабынан Попов Николай Михайловиһынан аймахпыт. Кини биһиэхэ ыраах аймах. Но урукку бириэмэҕэ чугастык алтыспыт дьон буолан чугасыһан хаалбыппыт диэн ийэм Попова Федосия Никитична кэпсиирэ. Кини биһиэхэ постоянно сылдьара, кэлэн иһэн, баран иһэн. Долооҥҥо Баахтаах Айлыкка дьоммун кытта бииргэ үлэлээбиттэрэ. Мин сэттис кылааһы бүтэрэн бүтэрэн баран 1976 сыллаахха балтыбын Люданы кытта кини алтыс кылааһы бүтэрбитэ Баахтаах Айлыкка дайаклаабыппыт сайыҥҥы бириэмэҕэ. Онно Егор Николаевич Дьөгүөрсэ Киниэхэ олорбуппут биһиги. Ону кини наһаа элэккэ, үөрүнньээн, кэпсээнэ элбэҕэ. Киһи кэллэҕинэ киһи кэллэҕинэ наһаа үөрүүнэн көрсөр, көрсөр буолара. Уонна оттон туох бырааһынньыктарга игин ырыата, частушката баһаам буолааччы. Сыалай блокнот ырыанньыктаах буолааччы. Дьөгүөрсэ үлэтигэр наһаа эппиэтинэстээх, дьоҥҥо сыһыана эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһара уонна бу бэйэтин ынахтарын бу кини оҕото бу ынах буола сылдьар ити тиҥэһэ игин диэн барытын билэрэ бу ынах оҕото бу сылдьар диэн биһи ону сөҕөрбүт хайдах инник иччи элбэх ынахтан инник билэрин биһи кини биһигини үлэҕэ үөрэппитэ уһуйбута. Уонна биһиги кининэн киэн туттабыт. Үлэҕэ сыһыаннаах, үлэни өйдүүр, билэр, төрөөбүт дойдутун, дьонун-сэргэтин таптыыр, ытыктыыр киһи аата үйэлэргэ сүппэт.